Dak jauh. Gotong royong. Jadi gemeteran awak rasanya. Tempat ini walaupun duit tidak eneng, sen utang lagi. Berharga nih. Tuh. Kak Jaka, nak milih yang mano? Percuma juga awak habis. Tadi nak beli tiga konter habis kalu. Bilang. Oh, dari sana. Aku ora kaget. Apo? Tukang kito? Tukang kito jadi banyak. Juga, kita lebih, silo-silo. Emang sandaran tempat kito tu dak? Apo, Cis? Yo wes, nyekel pahat wae beres. Yo kudu iso nek ra gelem sekolah. Ora sekolah ora bakal apa. Ada uangnya aku udah berani. Masuk kau. Kurang rasa, kurang rasa. Astagfirullah. Mati bola. Oh, ingat nasib baik. Modal servis. Mungkin dia belum ngopi. Api. Api tuh. Belum panas. Silau dak? Pas.